Nu de van misje nam valligen, wie in de kist nog kun skud. Go, goon, catch it, come on, croissant. Maar varend een bok. Hafies kun rood een leffige kleum. Fed up of me, een leffige kleum. Ach, hafies akam en isje. Nach bij ply, a pest, ply of hem. Ga ach, fjalsenige, a philosopher. Fjalsenige. Ham fakkel fjalsenach se Grekisch, a kielgig geul glichkes. Es kindjoch gere va ormse ach mian glichkes. A desire or wish for wisdom. Mian glichkes. Agus mi a shirig fiesrachi, mijn tuils, mijn koerstorom. Mi forste nog in Jugata. Toen ik zie je sliepen in mijn zak, ik had het zo gedaan om jaren in een kistje moren aan me. Ik was een hanikje. Is gaat het houden? Riest is ze. Ga een hele kistje rikkert. Not every question has an answer. Ga een hele kistje rikkert. Maar, gaat je wil je niet doen? Als je niet doen, heb je. Ha mi aan een duunfries is gaul geelf, or vallichtjes na kreuven in sjo, ha manachin agus in het joonsichi budach samjeling, a ga je steegig aan een neudjeeg schiskit se sjach. In het var a willer a tavin joonsichi aan een fjalsenach budach agus gian vjorachig. Meditation, gian vjorachig. Vach joon trichet bliene, goed Annie Lamo roipe, vina Ben Gravi. None. Ben Gravi. What's the daily routine like around here? You could say that everything revolves around the prayer sessions and meditation in the temple, or you could say that it revolves around the meal times. So both are significant. What are people's motivations for coming on retreats here? We don't ask people why they're coming or who they are or what they are, so everybody's welcome. But we do ask everybody, first of all, to abide by the laws of the land, of course, but also we have what we call the 5 golden rules. The first one is not to kill, then there's not to tell lies, then there's not to steal, then there's not to engage in sexual misconduct, and then finally not to take intoxicants. For me, on my day visit here, what would you recommend that I see or do, maybe? Well, I think first of all, what you should do is just have a nice time. And because the weather is great today, then you can go outside and wander about and maybe sit somewhere outside if there aren't too many flying insects around to disturb you. Len mi corla Annie Lamo agus aper aatje shev. Returv na manachin ha uske esk, the river esk. Uske esk, si adol erishlia gurukai linia halvai. The Solway Firth, linia halvai. Mar imig avin ille lishin enam esk aunen alape, agus aunen sassin, haar smeunig gewillen tenam itchien van achkel zijn uske as een chaun geintj gilchich. Fashk erisho kutjok ha garav alt. Garwald, meaning the rough burn, garav alt. Gekienjach vagalix en skiede va huis. As Jay Machoorst, hui mile Annie Lamo et Gian Viorachus en Champel. Is suye le Kasan Paskje, de ruim Girach, agus de taring Anel gesocher. Ha ingen toch. Maar is trichtje, bij mij smeunig geveet me farachkin chef. Agus ek fosh, nu de hamie ons de bjaunten, die te weinigen no aan een kuiltje. Ga ook kaal gulakum. I had no expectations. Ga ook kaal gulakum, kan bij een farachkin choshev. Stoche, gedelisch gewil een taatje, chosocher, te farachkin gach, strie loyal, girach, en falaf. Karan maar de vier of lade mui. Maar han shenachkel gra, Fanny dunje sonne rishi. The contented man waits for peace.
Fanny, dyn je sonne, rishi. Stoch ik een voor dich mission shot, mjarig, krishak weg, ille. Ai, Joy, gaan jij droog jou zo nog, wegeschen?